Tapuai maia Samoa i lenei taeao fou, i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ae omaia i o tatou tapuai i le Atua. E leoleo le Alii ia te oe i mea leaga uma lava. E leoleo mai o Ia i lou agaga. E leoleo le Alii i lou ulufafo ma lou ulufale. E amata mai nei lava ae oo i le faavavau. Tatou tatalo. Afio maia oe Agaga Paia mo i matou i lenei taeao. Faauuina ma papatisoina i matou o lau fanau. A o matou sauni e tapuai i lau Afioga. Matou tatalo le Alii e matou te le mafaia lava o se mea. Ae matou te faamoemoe i le mana o lou Agaga Paia, na te faailoa ia i matou i mea lililo. Mafuta maia mo i matou i lenei taeao. Keriso faaola ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le tatalaina o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao, o le Tusi Faitau mo lenei aso, o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Metotisi, Evagelia a Iesu Keriso na tusia e Ioane i lona mataupu e 7. Silasila ma faafofoga ou te faitauina mai le fuaiupu e 19 seia faagata mai le fuaiupu e 24. Evagelia a Iesu Keriso na tusia ma faamaumauina e Ioane, lona mataupu e 7. Ou te amata faitauina mai le fuaiupu e 19 seia faagata mai le fuaiupu e 24. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. E le i tuuina atu ea e Mose le Tulafono ia te outou? Ae leai se tasi o outou na anaana i le Tulafono. Pe se a le mea tou te fia fasioti ai ia te au? Ona tali mai lea o le motu o tagata, o ia te oe le temoni. O ai ea e fia fasioti ia te oe? Ona tali atu lea o Iesu ia te i latou, ua ou faia le galuega e tasi, na outou ofo ai uma lava. O lea na tuuina atu ai e Mose le peritome ia te outou, e le ona ua mafua ia Mose, a o le Tama. O le Sapati foi tou te faaperitomeina ai tagata. Pe afai e peritomeina le tagata i le Sapati, ne i solia le Tulafono a Mose, pe se a le mea tou te ita mai ai ia te au? Auā na ou faamaloloina le tino atoa o le tagata i le Sapati. Aua le soona faamasino, a ia faamasino i le faamasinoga tonu. Tatalo pea i le Agaga o le Atua e faamanino, faapupula ma saga faamalamalama i finagalo ma o tatou loto, uiga moni a ona Afioga Paia na o tatou faitauina, ma ia tumau ai pea ia te Ia o Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le a maua se feau faamalosi mo i tatou i lenei taeao, mai le tusi lava lea sa ou faitauina, Evagelia a Iesu Keriso na tusia e Ioane i lona mataupu e 7. Ae ou te fia faaaogaina le autu o lona tusi faitau aso a le Ekalesia e fai ma auga o mafaufauga o lenei taeao. E faapea lona toe faitauina, o Iesu e pule i le Sapati. O Iesu e pule i le Sapati. O le faafitauli lea, lea o lo o fai ma olo maualuga i le va o Taitai Iutaia ma le talalelei a Iesu Keriso. Ona e le o mafai e loto o Taitai Iutaia ona o latou taliaina Iesu o ia o le Keriso, o ia o le Alo o le Atua, o ia o le atoaga o le Tulafono. E le o mafai. leaga e feteenai ai lo latou talitonuga i le Tulafono na aoaoina ai i latou e Mose i le feagaiga tuai, ma le alafua lea ua finagalo Iesu e ao ina o latou savavali ma ola ai. O le faamoemoe laualuga lava o le Alii ina ia taofia taitai o le lotu Iutaia mai lo latou faamasino atu ma le taofiofi mamau i le Tulafono na tuuina atu e Mose ia te i latou. O Tulafono e gata i le vaai faaletagata e tupu ai le agasala. Aua ua silafia lelei e Iesu e popoto e tautatala i le Tulafono, ae valelea e ola ai ma tausia. Lea ua aoao Iesu i le uiga o le Tulafono ma ona sa na tuuina atu e Mose, lea e tausi e Iutaia, e leai se galuega e faia i le Sapati. Ae fai mai Iesu, ua uma ona tuuina atu e Mose le Tulafono ia te outou, ae leai se tasi o outou na usitai i ai, aua na outou pelotomeina o outou atalii i le Sapati. Peitai o le afio mai o Iesu, o Ia o le pule o le Sapati, o Ia foi o le atoaga o le Tulafono. Ua ia te Ia le pule ma le faitalia. Ua ia te Ia foi le ki o le loka ma le tatalaina o mea uma. Mea taua lea e taumafai le Alii e faailoa i tagata Iutaia, o le Atua, o Ia lava o le pule aoao o mea uma. Le Atua na tuuina mai Tulafono ia Mose i le feagaiga tuai, e taitaiina ai i latou, peitai latou te le i faalogo i ai. Le Atua lena, lea ua na toe auina mai Iesu o le atoaga o le Tulafono i le feagaiga fou, e ao i tagata uma ona talia ma faatuatua i ai, ina ia faaolaina ai i latou uma. O le Alii ua taga ai mea uma, o Lona finagalo alofa ma Lana pule faa-Sapati, na Ia faamaloloina ai mai uma. O le faamoemoe o Keriso, e le o le Tulafono e fasioti ai, a o le Tulafono e faaolaina ai tagata uma. Fai mai lea o le fetalaiga a le Alii i le fuaiupu e 24, aua le soona faamasino, a ia faamasino i le faamasinoga tonu. Ioe Samoa e le atunuu pele, tasi lea faafitauli ua avea ma faavaatuia i lo tatou lotoifale. E afua mai le lotoifale o lau faigamalo, lotoifale faale-Ekalesia, lotoifale faalenuu, ae ua oo mai lava i totonu o aiga. O le ola faufauleaga o le tasi tagata i le isi tagata, ma ua le gaogao ai le fale faamasino i Mulinuu i lea aso ma lea aso, ona o le sailia o le moni ma le faamaoni. A o fea ea lou faavae? Ua le asa lau faafofoga i faafitauli ua tutupu, soligatulafono mataga, o le soifua ua sauaina, a o le talepe fale ma le gaoi. A fesiligia pe aisea, ua le o toe i ai se malosi i le Tulafono, ua leai se galulue faatasi, ua leai se tutu faatasi, ua le o toe i ai se maopoopoga. Ua malosi le ola faamasino ma le tautuua'i i le leaga. A o lea ua fetalai lo tatou Alii, aua, aua le faamasino atu, ina ne i faamasinoina outou i le faamasinoga tonu a le Atua. Avea ia lenei aso o le faamanatuina o lou saolotoga Samoa, na e tautino ai i luma o le Atua, o Ia e faavae ai lou Malo saoloto, ina ia toe fuataina ai se Samoa fou, se Samoa saoloto, se Samoa e tasi le loto, ina ua loto tagata uma i le Atua. Salamo e 72, a o le laina e 3, e afua mai mauga le manuia o nuu, ma mauga iti e fua mai ai le amiotonu. O lona uiga, a maopoopo ma tutu faatasi taitai o le Malo, e mautinoa le soifua saoloto ma le ola manuia o ou tagata lautele. Ae a tusitusilima ma fefamasinoai, ona taumate faameataitai lea o so tatou manuia Samoa. O le afio mai o Keriso i le lalolagi, e le i sau ina ia talepe le Tulafono, ae na afio mai e faamautu ma faamausali e ala i lona maliu ina ia maua le saolotoga o tagata uma ma fai le finagalo o le Atua. Ia manuia tele lou tutoatasi Samoa i lenei tausaga i le agalelei ma le fesoasoani mai o le Atua. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou viia atu i le Atua i le viiga ua saunia. Amen. tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e mamalu, e silisili ese lava oe lo matou Atua. O le Atua oe mai le vavau e oo lava i le faavavau. O le Atua oe o le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma ua tumu ai. O le Atua o le pule aoao i le soifua ma lo matou ola. Ua matou i ai i lenei taeao fou, o le taeao o le fiafia, o le olioli, o le loto vivii ae i lau Afioga, ina ua aulia manuia e lou atunuu lenei aso faailogaina mo i matou. O le aso o le tutoatasi o Samoa mai pulega ma sauaga sa feagai ai, ina ua ia saunia mea silisili mo i matou o lau fanau. Matou viia oe le Atua i lenei taeao, aua ua leai lava se tala e faanoanoa ma popole ai i lo matou ola. Matou molimau faatasi i lou matagofie ma lou silisili ese, ina ua e saunia mea lelei ma le matagofie mo lo matou ola. Faafetai i au faamanuiaga sasaa mai i le soifua ma le ola o lou atunuu. Afua mai ona taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, le gata i lea o ou tagata lautele. Faafetai ua manuia pisinisi ma Matagaluega Tumaoti, soifua maloloina lau aufaigaluega galulue i so o se tafa o lenei atunuu, o lo o latou punonou ma galulue aua lou finagalo ma lau talalelei. Matou faafetai i le Alii e i le poto ma le atamai, tamaoaiga o mafaufauga ua e faasoa i totonu o lenei atunuu, fai ai e Samoa ona maua se atunuu tumaoti e ala i lou alofa ma lou fesoasoani mai. Talosia lenei aso le Alii e, matou faafetai tele i mea uma ua e faia, ia viia lou suafa e faavavau e faavavau lava. Faafetai i lau Afioga Paia e matou faitauina, saga aoaoina ai pea i matou o lau fanau, ina ia o matou iloa ona mulimuli e tusa ma lou finagalo lo matou. Faafetai i le mafanafana o lou Agaga Paia, tautoaluaina lo matou ola vaivai, maua i matou e le tele o faafitauli, a ua avea lava lou Agaga Paia e fai mo matou malosiaga, matou te mapu ai i taimi o faigata. Faafetai Iesu i lau faaolataga, na e saunia le olataga mo i matou e ala i lou toto, ina ia matou maua le saolotoga ma le ola faamamaina. Faamagalo Samoa i lenei taeao, na ona matou pepese ma alalaga e viia lou suafa, a o se atunuu agasala lava i matou. Matou tatalo le Alii e faamolemole, faamagalo lou atunuu i lenei taeao. Faamagalo lana faigamalo i ona taitai pe afai ua latou le taitai i le moni lo matou atunuu. Ia i ai lou faamagaloga lo matou Atua. Faamagalo taitai o lou Ekalesia, e le gata i lea o lou atunuu, mai mauga tetele seia oo lava i ana alo ma matou fanau. Fufulu ma faamamaina pea i matou i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Faaola. Ia alofa maia oe lo matou Atua i lenei taeao. Matou valaau i lau Afioga faamolemole, seia e agalelei ma fesoasoani mai. Faamanuia Samoa i lenei taeao, aua le faamoemoe o lou atunuu e ala i le faamanatuina o lona tutoatasi i le Alii. Ia i ai lou filemu ma au faamanuiaga. Matou tatalo faamanuia i ona taitai, Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo le Alii, ia i ai lou filemu ma au faamanuiaga. Maua le tofa mai ia te oe, aua se manuia o Samoa ma ona tagata lautele. Agalelei i taitai o lou Ekalesia Kerisiano, ia i ai pea au faamanuiaga e le aunoa. Agalelei i le feau folafola i so o se fatafaitaulaga le Alii e, o lo o molimauina ai lou finagalo ma lau talalelei, ina ia maua pea e Samoa le ola fiafia ma le ola matatau e ala i lou alofa ma lou agalelei mai mo i matou o lau fanau. Ia tatou ma oe i lenei aso le Alii e. O a tiute ma faiva eseese o le a sauni ai lou atunuu, feau foi ma galuega le Alii e, taitaiina pea i matou e lou lava Agaga Paia, matou te malolosi ma saogalemu ai. O le matou tatalo lea ma le olega, alofa ma talia mai i matou lau talalelei na matou faalogologo ai i lenei taeao. Avea o se fatu e pau i o matou loto ua uma ona tapenaina, ina ia tupu ma fua mai lau talalelei. O le matou olega lea Tama alofa ma talia i matou, Iesu Faaola ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Tumau mai o matou luga, lou manuia le Atua Tama, le alofa ma le filemu o Iesu Keriso lo matou Faaola, mafutaga mafanafana ma oe Agaga Paia, nei e faavavau e faavavau lava. Amene.